Chini kono dabi kwrwi, chwng sudu ADC corruption khaimani. ADC jebhabe rang puisa ni corruption khaikha, je rang puisa rohormani, borokno je rang puisa rohormani, ADC rokni je hapangni je sorkar chalok tongnai, pura rang corruption khai borok chai khibaikha. Chwng ADC Kherengbar hospital ni bagwi rang chwng 30 koti rang rohorkha, chwng ADC bhaban khaina bagwi 10 koti rang rohorkha, bono kono hisab kwrwi, hisab rimaya. Aboni bagwino chwng bono chwng sothik todonto khaina chwng rajyopal ni bagwi thang thang tongo. Chwng sara Tripura joto chini district ni phaijak. Chwng pura chwng tini norok nuknai, chini Jonojati Morcha, sudu Jonojati, sudu Jonojati Morcha, BJP Jonojati Morcha, chini chwng rally khaijak. 50,000 lok, chini borok chini sudu, chini rally 50,000 borok, sudu Jonojati, sudu Jonojati 50,000. Hambai. ADC o durnitini birudde je Raj Bhavan obhijan khai tongmani, tamo tamo samungo bobo hai khe norokni Raj Bhavan no je Rajyapal tini case khlainai bobo dabi. Obo hwnkhe to obo se je central government, state government, Tripura government no rang rohorkha, state government ADC no rohorkha je bongni manna tongmani. A rohormani uno srai srai khe ang aswk mankha, aswk swbaikha. Obo se sinamo hinwi samani hwnkhe. Obo, abo nwng rwbaikha hwnkhe no nwng manphinai. Miyani adhibeshon no khna khna. Obono twino ta. Romdi chwngbo chini chuktini rang chwng nugo 50 lakh rang rwkha. Ge UC 50 lakh rwkha, tei 50 lakh. Obo hai. Soi kok obono je nwng rwmani abono nwng swbaikha, phunukha hwnkhe nwng manphinai. Obono twino tini rajbari. Swkang to Jonojati Morchani bwkhaktwi saphuna lokobo deputation rijak kha je kwbangma corruption khlaikha hinwi. Aboni tini ni salo bobo hai ni norokni public ni tini o kok kwcharna muchung. Aboni bagwino jorao to tini jora chwng aswk mankha aswk swbaikha reply to phaiya kho. Jodi no ang aswk mano aswk swbaikha hwnkhe to aro kok pai thango. Swbai chakha hinwi to sana kok ya. Aka bini je rangni, rang rwkhe bwsano phano chwng rang rwkhe ma swng le nwng tam tam paikha, aswk paikha, ma sao. Ye bo hai jaga. Tini bobo district ni borok phai? All district no. Hai phano je gana gini yang nini Khowai, West, Gomoti, Sipahijola, tolai ni bo kisa sobaikha. O deputation ni bwswk bising tei bwswk success wngno bahai ma tong? Obo to khlai tai ma khlaio. Kaham wngthung abo se. Je bubai kaham khe je rwmano nwng sai sai phunukha teibo manthung abo se chwng naio. Bwswk, bwswk borok gathering wngnai tini? Chwng to amo hai target to kwrwi. Haiphano kisisa hwnwi hwnba to 15,000 ni kom wng glak.